Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan nga Audrey, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti daytoy a YouTube channel. Saan nakasigod anaesem nga agdengeg iti kakastoy a programa manang. Ngem idinamamok ti lalaki a nagbalin adakkel a paset ti biag ko, nairwama kon nga agdengeg iti drama nga Iloko. Mabainak lakuma amang ibinglay iti padas ko, ngam napanunot ko ang makaipaay dayto iti linglingay kadagiti makangeg. Kat adamot siguro mapidot nga adal nga uray kaskasano. Ilingad naklata ko man itinagan nga Audrey manang may saak abalasa nga ina. Katyak ibain, asigod ang nagpaayak iti balay pagraragsakan. Amo ka na baba ti panagkitkita ti tao kadagiti kaskanyak manang. Ngam saan da kami kumaakad ngan adagos, tamamati ak nga adda kanya-kanya arason, dagiti maisarsarong iti kasta akita ti panggadan. Ay, Diyos ko, Audrey anak, apay kasta tila nga basimbangpad. Anyat na pasamakan ka.
Ala, sumrot ka anak. Darasam. Apay, Audrey, anyat na pasama ka anak ko. Apay, arabi ka na si Mangpet. Sakit ka stapay tilangam. Anyat na pasama kan ka. Nanang idadanas kanyak nanang. Aniya? Indadanas dak nanang. Indadanas dak. Parbangonan anak ko, umay ka kuman. Agkamang takadagiti pulis. Naskan ama i-report ta tinapasamakan ka. Saanan nanang? Anya, ngam kasano amadusa tinang idadanaskan ka. No saan ta ka-report iti pandakabagi tilintag. Saan ko nabigbig? No asino day nga awanan bain nanang? Asino ay titudok anang idadanas kanyak? No damagat dakdag iti pulis. Anak, iso asantang nagsayang iti kanito. Kanjak kayat ti maibabain nanang. Ha? Naagkamang takadag iti pulis. Siguradong agdinamag tinapasama kanyak. Amoy amatan dito lugar tayo. Nalaing asumaw dagiti tao. Sigurado asyak tulatan ti pagsasaritaan da. Numaamuan da tinapasama kanyak. Ay, anak ko. Iso asanan nanang. Italak ko laangan iti Diyos ti kinadangkok ana pagtengko. Audrey anak, apay adi ka pa'y lagpikat. Maladaw kan iti pagadalan. Jakon agadal nanang. Anya? Awanan ganas ko nga agadal. Kaariyak ko ti bagik. Anak ko, amo ka saan analakakan ka tinapagteng mo. Ngam si kamot laangan tinagkuna. Asaanan nga ikam ang kadagiti otoridad ti amin. Saan ka di? Nanang, no kumain ka mang takadagiti masaknan tinapasamakan ka. Nalabi maibabainak laang kunakmat nanang. Sigurado asandak to asar dengan asar saritaan dagiti kakalugaran tayo. Siyak tulatan ti tupi kuda, tunggal agdudupong da. Kanyan tupay nga iti rupak nga isangok kadakwada. Anak ko, maawatan dak kumamat nanang. Maawatan ka iti dayta apuntom. Ngam tijak maawatan ita. Kat ti ko na maadimon kayat ti agadal. Nanang, adyalaangan ti ko umngay. Agpulkok kalatan di ti balay. Kasanod ti arapaap mo. Kasanon ti masakbayam. Idi na idadad ng sak. Nadadaalan ti masakbayak nanang. Anak, iso nga awanan serbi na nga agadalak pailaang. Agsayang aklang iti kwarta. Ta sigurado ajak tumot la maiyulo ti panagadal ko. Anya lang nga rudan ti aramidam, anak ko. Jak payam mo nanang. Awan pa'y planok. Ngamay sa ti masiguradok. Jakon kaya ti agadal. Tajak tumot la mayulo ti panagadal ko. Ngamin, tilatan pan na kaidadanas ko ti pampanunutak, nanang. Apay nga kastoy diriknak.
Alsam ti rusok ko. Sakit. Dulok. Awan mo ti... Audrey, anak ko. Anak mapaspasamakad ka. Nakasapsapa nga magduldulok ka. Diyak nga rodam mo, nanang. Awan mo ti amok anakan ko. Anak, sapay la kumata nagbidutak. Nagbidot kayo iti. Anya, nanang. Kasayaatan siguro nagpulas ka, anak ko. Kuyugan ka iti doktor. Masigugak, nanang. Nalabit kasta, anak ko. No, saan ka mariro? 2 bulan ang tinapalabas. Manipod iti simbang... Sana mabaling agbunga ti panakaidadanas ko, nanang. Saan tapay matkit di asigurado, anak ko? Isungaron nga agpalas ka, takuyugan ka iti doktor. Iti kasta, maamuan ta no anya dayta ang mapaspasabakan ka. Amiris ko tinaibaga kanyak ni nanang. Nagdanag akon manang Emmy. Diyak ngamin pagarupon apulos nga agbunga ti pan nakaidadanas ko no bilang laeng. Apaman ang nagpadoktorak, nakumpirmar mi ti amin. Masikugak, kat awan ti sabali nga ama ti anak ko, no saan ati diyak na bigbig anang idadanas kanyak. Ad-adda idin adyak maaklon ti panagsikog ko. Tabunga ket nga rod ti pan nakaidadanas ko. Ngam linaw lawagan ni nanang ti panunot ko, kat naamiris ko ahusto ti inak. Awan tumatlaangan ti maramidak. Adda ditan kinunkunak iti bagik. Sumkyad man ti riknak, intuloy ko ti sikog ko. Ngam kinid daw ko kaninanang apumanaw kamin iti lugar mi, tapno agtalinaed, ada kami laeng ti makaammo iti pudno a napasamak. Kan tapno saan a makita dagiti nalaing asumao a kalugaran mi ti panagsikog ko. Anyan apan nakabang artiriknak, apaman nga impas ngay ko ti anak ko manang. Diyak amuno anya akarkar na ti napasamak, taapaman a naigamak ti maladaga. Kaya rigan na anapunas aminen asakit tinakem ken gura iti barukong ko agapwanan ti pan nakaidadanas ko. Apaman ang nakarwarak iti ospital kinasaritak ti inak. Asiyo ko mananang, sapay la ko matamaawatan dak. Audrey, anak. Saan ang mabalin ang maibuslatan ti napaglakwan tayo iti sanikwa tayo, iti sigod a lugar tayo, nga awan ti pagmamaayan na, nanang. Hangam, kabailam ka din, anak ko. Kabaila ko, nanang. Basta anusan nyo ko mga awiran ti anak ko, bayat ti panagsapsapol ko iti trabaho. Kano bilang adanton panggadak. Ay, nanang, no maibusan ti kwarta nga igamyo ang naglakwan ka dagiti sanikwa tayo, anya laangan ti pagbanagan tayo. Maawatan ka mo't di anak ko. Ngam anya ngay akita ti trabaho ti bastret mo.
Kat malaksid adi mo nalpas ti adal mo. Adda pa yun anak mo. Makamuditan nanang. Basta makatagada ka sa anak amang iruruman iti sa bali. Ayusan kanyak. Anak, Kasapulan kayo nanang. Pangaasiyo kumata palubusan dak. ay, naala agarod anak ko. Di kagdanag tasyak ti mga awer iti anak mo. Kabayatan ti panagsapol mo iti panggadam. Kastamoten inton makatrabaho kanton. Tom, di servidora mi iti dayto a karinderiya ading. Saan kami agkasapulam? Kasta ka di? Sige nga Rod, agyaman naklaangan. Ang mo nakasaganan kay ti uraan niya akita ti trabaho. Panagkunak, matulungan ka. Ha? Agpaiso? Yes. No, saan ka langit di anaarte? Ken no nakasagana ka, kunak manen. Nakasagana ak. Urayan niya kita ti trabaho, kayat ko. Basta tinapatag kat adda panggadak. Ay na, girl. I believe makatagad ka iti dakkel no lakit dita saan ka anaarte. Agpaiso? Trulala. Sige, kayat ko dayta. Mayatak. Very good. Tinasaya at sumurot ka kanyak, ha? Iti kasta makapagsarita taan na imbag. Kat mailawlawag ko kang ka no anya at trabaho at ibagbagak. So anak, nakastrikan iti trabaho. Nanang, iso na lang tapang rabi iti jutik. Alas 7 iti rabi, aging ga alas 3 iti parbangon. Ay sos, saan ka nga taabarigatan anak ko? Kabailak nanang, kinunakmutan kada kayo. Sa anak nga agpili iti trabaho. Tinapatag kat ada panggadak. Masapol ang makataggadak iti para kada tayo iti anak ko. Sa dino ayat ipagtrabahuam, taapay apang rabii kapay. Agpaayak waitress iti may sa restaurant iti dayto a lugar, nga operate iti 24 oras. Ha? Nanang, di kagdanag. Naibaga kanyak ti manager ijay, nga apaman nga agbayaga kon, posible ang maiyakarak tumatlaang kano iti bigat. Kadawyan kano ngamin adag iti baro asarat ti pagtrab-trabahon da iti rabii. Kasta ka di. Nanang, kan no nagagata ka no, sigurado nga ado ti maayatan a customer. Kat posible ang makagunudak pa'y iti dadakkel a tip. Audrey anak. Iso nga anusak nanang. Kasapulak daytoy. Diyak mabaling nga agpili-pili iti trabaho. Nang runa pa'y kat addan anak ko anasken abiyagak. Gayam ti buya iti daytoy nga inuman. Kaya rigan na ang lamo-lamo ti babaeng agsalsala iti entablado. Gaputa dagiti laangan maselan apasat ti bagina tinakkuban. Kat dagiti lalaking agbuybuya. Dandan ni awan ti agsasao. Gaputa na ipamaysa ti atensyon da iti babaeng agsalsala. Ay, una yan abuya. Anya nga rod. Ada akong dito
Masapol ko ti kirad ti pakinakam. Tapno maibturak ti kastoy nga aglawlaw ko. Takayat ko manunusan. Ada akong dito eh. Hoy, Audrey! Ha? Apay, Mama Sandra? Oh my God, tay patugaw ka iti kasangsang pata customer. Ha? Di mo ko na niagkadkad ka. Amangan doon nalipatan mong timbagak. Basta agtulnog ka, sigurado ang makatagad ka iti dakkel agatad. Kat girl, ipakpakaunakon. Good customer iti pagimpatugawakan ka. Sigurado apaldo ka kan kuwana, girl. Alalala, oh my God. Adda ti ibagbagak a customer iti VIP room. Darasam, Audrey. Gusto gayam timbaga ni Sandra. Napintas ka. Sir? Kabarbaro kay di kasto akita ti trabaho. Wen, Jack ilibak dayta. Isumot lagayam ang managbabayin kapaylaen. Ang hamde kagdanag. Saan nakakas iti daduma asarang usom. Agorder ka lang iti inumam. Siyak ti makaam mo. Saan na ka man naginom iti arak? Saan na ka nairwam? Kasanong arod ang makatagad ka iti dakkel na di ka uminom. Iti kastoy akita ti trabaho. Masapula na pigsa kang aginom. Tano saan, lugi ka. Nangamala, tapno saan ka mabigla. Di ka pilitin nga aginom. Basta kaya't ko akompanyaran nak ditoy. Kay si istoryanak, tasyak ti makaamukan ka. Nagtrabaho iti club manang Emmy. Ni Artemio ti kaunaan-unay ang nagbalin a customer ko. Nasiingpot ni Artemio. Rinaumnak kat kadamapan iti pagpapaayak ada kami laang agis istorya iti VIP room. Siled iti dayja apasdak asaksi iti amin a mabalin nga aramidan ti may sa babae nga agpapaay iti kasjay a lugar. Dayjay matlaas siled tinang lukais iti imatang ko, akabailak agun-udan ti amin akayat ko, nulakit di ta agbalinak a praktikal, kan agbalin a natured ti rusok ko. Aklunak manang, ididamo, agpatingga aklaang iti agek kan arakop. Ngam iti saan a nagbayag, na itured kon nga isuko ti amin ko, katukad ti dakkel agatad, manipod iti nagduduma a customer. Nadarasa naglabas ti panawan manang, kat gaputa kapigpig saak idin amangged, babaan iti kasdi a trabaho, nadarasak met a nakaipundar iti lugar a nagdapatan mi. Amo kamasmas daaw ti inak iti nadaras apan nakalungaw mi iti rigat, ngam saan latan a nagtagtagari. Nagtultuloy matlatta ti ipapan ni Artemio iti pagpapaayak. Aging gaajaklatan na pupuutan, anaaddaan kamin iti seryoso a relasyon, iti laksid ti kaadda ti pamilyana.
Naragsak ka kadi, Audrey. Unay-unay, Artemio. Agyaman ak ngarad. Tauray no adayo ang natata nga nagkamsika. May paikulat na tiragsak akal kalikagumam. Napagasti pa naritam, Artemio. Ada ka di parikot? Audrey, pudno a pamilyado ak. Ngamnat nagdiriknakkan ka. Iso nakirelasyonakan ka. Artemio. Iso na lang tamasaksakitanak iti agdadata a kinapudno. Anya kinapudno dayta? Asaan ka masolo? Gaputa ado ti kliyente mi ti Anya kakadi, Artemio. Aging kakadi ita, kat pagarupa mga agpapaaramat ak pailaan kadagiti mga table kanya kiti pagpapaayak. Audrey. Imbagak matankan ka. Idinarik na kaseryoson ti relasyon iti nagbaitan ta. Linipat kon anamin pinsan ti extra service. Jakon tututupan dagiti mga dijaya kanya iti dakkel agatad. Katukad ti apag kanito aragsak. Nalabit adi ka mamati iti bagbagak. Ngamday tati agpaiso. Kontento akan ka. Nga uray no amok asaan kanto amatagi kwa. Agsipod ta pamilyado ka. Pasensya ka lakuman kanyak, Audrey. Marigata na kamangikat iti insecurities ko. Siguro, talaga laan na laos ti panagayat ko ka iso akas tuyak. Maawatan ka, Artemio. Ngamlaglagi pamat ko maakanayon. Tilaangan pa ng liklik ko iti dakkel agatad. Katukad ti apag kanito aragsak, ti maisagot ko kan kakas ka relasyon ko. Impamaysakon ti puso kan bagikan ka. Agyaman ak, Audrey. Ngamdi mo la kumandildilawan ti panagpaay ko pailang iti trabaho. Jakmat kaya't ngagtaod amin kan kaapagbiag mi nga agina, karaman ti inak. Maawatan ka. Di kagdanag. Alas 9 iti rabii. Masapul arumortan dito hotel. Ta itulod na kon iti trabaho. Alas 9 namin ti pakadak ka ni Mama Sandra nga isiserrak ko ita. Sige. Diyak kaya tamaladaw ka. Tama nga na dapay makunadakan ka. Basta ganad ka kumakanayon iti trabaho, Audrey. Audrey. Sagot ko kung kay ti may kapatatawan ni anibersaryo ti relasyon ta. Ha? Anya ti linaon dahi ta akahita? Lukatam. Para kan kadayta. Wow! Kwintas! Nagpintas, Artemio! Para kan kadayta. Ala, lukatam ti pendant na asinan puso. Ha? Ha? Artemio? Ladawan mi ti anak ko ti adda iti sinan puso a pendant ti kwintas nga intad mo kanyak. Wen, Audrey, pamanaknak dayta, asaan ko nga idadadumat ti anak mo. Inaklon ko kas pudpud nung anak ko. Kat kas inkarikan ka, siyak ti makaamoy ti panaghatal na.
Agyaman na, Artemio. Mariklak tinalaw sa panang ipatag mo kanyak. Agyaman akmat iti kinapudnom kanyak, Audrey. Apayan, Artemio. Anyat mapaspasamak kan ka. Awan, Audrey. Kasla kalatla na ulawag. Anya? Mga nanyamot na itan. Nagpa-check up ka din? Saan na masapol? Nalabit na banugak lang iti trabaho. Kasapulang mat nga mintiinan na, Artemio. Nalabos ti pa nagtrabaho. Agin na nakamot Awan anyaman na dahito ko nakmahit. Di pagdanagan. Di ka mabalin nagsakit, Artemio. Saan ang mabalin? Saan ka ngamin ang maasikaso na sakit ka? Saan ka masarungkaran? Iso pa nga asim. Anadam kumamot ti salunat mo. Anadam akanayon ti bagim. Di nakpagdanagan ko nakmet. Awan anyaman na daytoy. Awan ti dakes ang mapasamak kanyak. Siguradom laeng. Tandaanam. Jak lakit di kabailan no adadakes ang mapasamak kan ka. Danda ni makabulanan adi na kinontak ni Artemio. Kailiw ko una yan ti ayatak. Nakamiris nga tan. Kat kayat na kun aliklikan, iso adi na kun kontakan. Ngamad na saritaan mi. Nalawag ti Karina kanyak nga ibagana no bilang kayat nan apot dan ti relasyon mi. Tauray kasano kasakit. Ikagumaak nga aklunan. Ngapay akas di matan. Saan na napulos nagparparik na kanyak. Anya ti kaya tasawan na ito Audrey? Okay ka kadilaan? Agpupupok kamutlatan dito dressing room. Mama Sandra, pasensya ka lakuman. Amo ka weekend ita, kat ado ti customer tayo. Kas lang amin awan gaganay gayak nagtrabaho. Jakmot kaya't ama ka dismayak iti customer tayo. Iso na say-saya at no daklatan dito dressing room. Sabagay, maawatan ka. Amok ti sa mariklik na kapoy tinapasamak ka ni Sir Artemio. Ha? Anya napasamak? Ha? Di mo ko na nga di mo amo tinapasamak kang kuwana. Mama Sandra, anya ti amom napasamak ka ni Artemio? Ibagam ko makanyak. Really? Kaya't mo asawan? Talaga di mo amo, Audrey? Saan, mama? Isa pa nga asim ko matay bagam kanyak. Anya tinapasamak ka ni Artemio. Anyan, Artemio. Nagsamot tanda ito'y napasamak. Isumot lagayam adi ka nagparparik na kanyak. Tagayam. Gayam. Nagsaur ka, Artemio.
Imbagakan ka, di na udi nagkita tangan na dam tibagim. Imbaga ka saan ka mabalingag sakit. Kaputa saan ka mataripato kan mabantayan. Ngam nasaksakit pa'y gayam tinapasamag. Taita, tanap mo lang ang ti kasarsarita. Kalpasan na pimusay ka, kapoy di pa naka-atakim. Nagsakit, Artemio. Nagsakit. Di ka man lang nakasarita. Wano oray nakita la kumay, di nakamasayag ka. Nadyak pa'y naamuan ka ni Mama Sandra, tinapasabag ka. Nadyak pa'y amuan na itabon ka kaya man. Artemio! Napalalo asaam tinariknak iti daydi akan nito manang Emmy. Wen, aminado akabit naklaang daydi Artemio. Ngam si papanakkelak amang ibaga, akas babae ang nagpaay iti kasdi akita ti lugar. Jak pulos ginundawayan daydi Artemio. Pudno nga inawat ko amin nga inted na kanyak. Ngam pulos ajak dimmawat kankwana. Kat saan apanang pasaya at itibagik, wano anyaman pay. Siyak pa'y tinagkadkad kadagiti daduma akayat na nga ited kanyak, idi si bibiyag pay laeng. Tatipam panunutag idi, jakon makaliklik pay iti anyaman asaludsudon ti inak, iti kanito nga inawat ko ti lote kan balay, akayat na nga ited kanyak idi, daydi Artemio. No addaman kapintasan apam magbagaday di Artemio at tinungpal ko, iso ti panagurnong ko iti amin anaitad na kanyak agatad, nga iso ti inaramat ko anang ibangon iti basit a negosyo, nga ison ti pakakumikumak, kalpasan anamin pinsan moten alinipat ko ti panagpaay ko iti balay pagraragsakan. Negosyo a pagtataudan ita ti pagbibiyag mi kadananang ken ti anak ko. Ulitak manan tinakunak iti damo apasat ti surat ko manang. Saan nyo kumaakad ngan latan dagiti kas kanyak, anagpaay iti balay pagraragsakan, tada kanya-kanya arasun mi, no apay anagtinnag kami akas jay. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, Audrey. Pagayam nga Audrey, saan asinsinan ti naglabasam, nang runa ta biktima kapay ti panangiruruman. Saan nga amin kat nababati kita da kadagiti kasken ka? Tano talaga kumaakas ta? Saan ka kuman anaadaan iti seryoso a relasyon, iti daydi lalaki ako nam adakkel ti nagbalin apasat na iti biyag mo. No siyak ti personal adamagam pagayam ko, makunak asaludo akpay ket dikan ka. Tana ikagumaam ti limong aw, manipod iti kumunoy a nakailumlumam. Kat na ikagumaam ti nangabarwanan akadwam ti inam ken ti anak mo.
Kararag kong agtultuluyan tinapintas agasa tyo iti inakan anak mo. Kalpasan anapasaram ti saan asinsinan apan nubok adimtangkan ka. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Romel, ngam dinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo. Dito'y lugar mi, dahiti adrama ti pag-aayat mi adengdengen, idi maipatpatangatang pailaang iti radyo. Iso akas taunay aragsak mi, idi nasarakan mi ti YouTube channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Romel manang baruak pay. Ninanang laang tinangisakad iti panagadal ko, agsipod tanasapa apimusay day di tatang gapu iti sakit. Iti asi ti Diyos, napagturpos nakmat ni nanang iti kolehyo manang. Adamot padas ko, akayat ko apay drama, kat sapay ko matamapili met ama ikan biag. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi nakaturpusa kon iti kolehyo, ngam awan pay trabahok, Manang Emmy. Ayos sa talaga dito yung club, Pards. Naragsak, makaikat bandog ka talaga. Gusto ta ko ng Pards, mapukaw ti stress dito'y. Wan nga rod, kasapula ka talaga dito'y. Nangaruna ka't makabandog tagsapol iti trabaho. Adamot pag-applyang kung adamot nga orayin ti awag da. Hay! Agpada talang Pards, ngam di ka maawanan iti namnama. At dantumat lang masapulan ta. Makapasadot nga rodan tinal daw arumrumwar, nga mawan mo't tinasayat ang mapaspasamak. Dahil titirigat na dito ayan tayo, tanagrigat agsapol iti trabaho. Nagturpos kang agpaiso iti panagadal mo, nga magparigat ka mo't amadaan iti trabaho. Anos lang, Pards. Anya ti amom, ang mga ninton bigat, adan ti oportunidad nga ururayam. Jakpay kat pampanunutan dahil na, Pards. Isa kabayatan niya awan pa'y trabaho. Dito'y takit day. Sige, ag-enjoy takit day dito'y, Pards. Buwan, Pards. Lipatan tapay lang ti may papan iti trabaho. At dantulat ta sumangpit. Tinapatag. Naragsak ta dito'y. Chill lang, Pards. Game! Sige, shot and Pards. Okay, Pards. Cheers. Mayat, tikas to'y abiyag. Dakon, nanang. Ay nabartag ka manan anak ko. Anya turasan, itaka lang agawad. Nasa pa pa'y matlayang, nanang. Anya nasapa, agsapan. Ay makapuyat ka. Kunak manunapan ka nagbiro kiti trabaho. Ngamnapan ka ba't gayam nagbartag. Nawan nga rod masara ka katrabaho na nanang. Anya nga iti maramit ko. Mapan kan iti kwartong tapno makaturog kan. Sige nanang, talaga makaturturo ka kaun. Nalay ka ginanan. Katsapay kumata makapagpanunot ka itinasaya at aging gaiton madamdam mga aglawag. Nanang, pasensya kan. Amo ka nagdandanag ka manan. Ay, tiyak ang buntis sa wakan kanak ko.
Agbalbaliw ka kuman. Ijam ti kanayon a panagbartek mo. Sige nanang, promise. Enton sumingising day inay. Agbalbaliw ako. Ay na, talaga ajak abot ti sa wakan ka, Romel. Agi na nakakit din. Naimbag ta nakariingkan, aldaawan. Awan nga rin nanang, nagsakit ti olok. Kasalaw, nabartag ka man na simbang pait. Agdanda nagtitao amang ururay kan ka. Ngamparbangon ka lang aruda na simbang pait. Nabartag ka pa'y. Di mo pa'y panunutan nga dagur-uray kan agdanda nagkan ka dito'y balay. Pasensya kayo nanang. Nagkita kami ngamin kan ni Sammy Dirabi. Nag-relax kami, tagpada kami, nabandugan, nagsapsapol iti trabaho. Kahit adang arud na saraka maun. Awan nga rod nanang. Puro awaganda ka, tibagbagada kanyak. Makapaupay. Himbag ko man sa anak ka, nag-graduate iti koleyo tayo. Ay katanusam anak ko, kasta talaga. Naglaka ka ngamin ang maupupay. Sa amon to pa'y lalaukan iti panagbartak, ay awanan Sige nanang, sa nabali ita padasak man ng tagaplay iti sa bali. Nasaya at no kasta, sapay kumatama sa pula munti trabaho aparakan ka. Pasensya kayo nanang Talagang amin nakayat ko subadan ti rigat yun ang paadal kanyak. Gapoy ti kastoy mapaspasamak. Kasla maupupay ako. Saan ka mat adagdagdagan nga agtrabaho para kanyak anak ko? No di kat para iti masakbayam. Panunutam nga iso a pinagadal ka. Tapno maadaan ka iti nasaya at amasakbayan. Iso adi mo kumamot ka na yun at agbisyo. Saan na nasaya at dayta anak ko? At data manan dito itol. Ag happy-happy tamanan. Tapno mapukaw ti stress. Wansam, orekas ka malipatak ti problema no at data dito club. Anya ko mati problema ang pards. Ti kinaawan pa iti trabaho? One pards. Amom, mapampanunot ko mata masapol nga seryoso ako ni tibiyag. Saan ta kasto malalaw ka ni tibisyo ti panagsapsapol ko iti trabaho. Bastang talot ka lang. Adan tulat adum nga para ken ka, pards. Sapay lang ko pards. Angam no ita, aginom takit day. Ag-enjoy tamanan ita arabi. Hustot ako na ang pards. Saan ta sayangan da ito'y arabi? Tayumat no kasano karigat ti agbirok iti trabaho nang runa no fresh graduate kama ng Emmy. Iso nga imbes a seryoso at ti agsapol iti panggadak saan tanasumok ko ti agbisyo. Iso nga aklunat manang gapo iti panakaupay ko kanayo nakamapan iti club akadwak ti lakyan agayem ko ni Sam. Imabot pa iti punto ari nabii kami amapan iti club kat rinabiimat nga agawidak anabartek.
No daduma, tilaangan pa nagbirok ko iti trabaho ti rason ko ken ni nanang, tapno makarwarak laeng. Ngem ti kinapudno na, mapan kami laeng iti gayem ko iti club akanayon a pagistambayan mi. Adamot dagiti makita ka trabaho manang, ngem jak kayat, ta kinapudno na, napili ak ngamin iti agbalin a trabaho. Saan met ang nagsarday anang bagbaga kanyak ni nanang ko, manang Emmy. Nabartek ka man na simbangpet iti rabi anak ko. Talaga ka di aday tati kayat mo abiyag. Pasensya kayo nanang, kahit ko lang tag-relax. Awan mo ti magipaw-paawil nga ag-relax ka anak ko. Ngam lukas tamot ten amasansan. Sa bali asaritaan ng dayta. Awan pa ilat trabaho ngam nasumok mo ti agbisyo. Nagrigat mo't namin ti sitwasyon ni tananang. Kalpasan ti manotaw na panag-adal ko. Nakaturpusak ngagpaiso. Ngumjak mo't makasapol iti nasayata panggadan. Kasano ang makabiro kakit lalao kamot iti kalukwan. Kaya't kung agbaliw ka anak ko, tasa anak abumato ito'y abiyag. At damot marikrik na ako na saan anasaya at iti bagik. Iso akayat ko asakbay nga da mapasama kanyak. Natalgad ko mati kasasaad mo. Nanang. No si bibiyag pa'y nga taday di tatang mo. Panagkunam, maragsakan iti kastang aramidam iti biyag mo. Agmay-may saka nga anak may. Iso akayat ko anasaya at kumamot ti masakbayam. Amok magdandanag kayo kanyak nanang. Pasensya kayo na talaga. Sa anak mauma amang bagbagaken ka anak ko. Agingga iti di ka agbalbalew. Hello, Pards. Nasapa man ngayon mawag ka? Kaya't ka lang nga kumustaan, Pards. Nakaro nga minti kinabartag mo idrabi. Madanaganak no, nakaawit ka matlaang. Aw-awagan kay dirabi, ngam di ka matsumungsungbat. Pasensyakan, Pards. Nakaturog ako na paman na nakasang putak. Ita lang arto makaringak. Kaya ako naringan ni nanang. Nasapan sa matarimwar. Kasta ka di? Madandanagan ka ni nanang, Pards. Madmadlaw kami nakaslada sa bala jar na kadagiti naglabas nga aldaw. Kaslada rikrik naan nang binalakayat nga ipadlaw kanyak. Ne, paliiwam ni nanang mo, Pards. Ang mga nagsakit mo dun, kapoy ti kapupuyat na nga gururay kan ka. Makonsensya pa ikit din na, Pards. Hindi kag danag, basta paliiwam pa'y lang ni nanang mo, Pards. Kasta talaga teraramida kitan, Sam. Sikuranak mo't nga dalatan dito yung balay. Sa payawan pa imawag ka dagiti nag-applya kiti trabaho. Alangan mo't nga agpupukaklatan dito yung kabayatan ti panagururay ko. Tinasayat, mapan ko sukunin ni Sam. Tamapan kami manan iti club apagtamtambayan mi. Naimbag iti tamapukaw amin na problema. Mapanakit din. Day, nakapulas ka mo't anak ko. Sa di naman ti papadam, Romel. Mapan ko sarong karan ti gayam ko nanang. Tapno mapan kayo manan iti pag-iinuman. Didak ka din pawilan nanang.
Kasapulak da ito eh. Baybandak ka dilatan. Ay, awan tinasaya at gaypaikan ka ti panagbisbisyom anak ko. Saan ka di pa'y nga umanay, dagiti pa nang bagbagakan ka. Awan ka di at talaga ti pang... Nanang, apa yan? Anyat mapaspasamak ka da kayo. Maulawak. Ha? Nanang! Anyat tinapasamak ka da kayo? Nanang! Kumusta ni nanang ko? Stable matanti kondisyon na. Nga masapol nga agtalinaad pa lang dito ospital iti sumagmamano nga aldaw tapno maobserbaran. Anya ka di tinapasamak kan ko na doktora? Na mild stroke ni nanang mo. Anya? Wan, apay, di mo amo da sakit ni nanang mo? Saan doktora? Awan mo't namin tinadakdakamat na kanyak. Itatam mo mon, masapul at tumulong ka, tapno aging bagadagos. Masapul at taripatuam anaimbag ni nanang mo. Oo, doktora. Agyaman na kititulong yo. Awanan nyaman na. O sige, panawan kayo pa ditoy. Katkas na kunakon. Agtali na adpay laang ditoy ni nanang mo, iti sumagmamano nga aldaw. Nalaos ti danag ko, idikalaat anatalimu daw ti inak manang Emmy. Kat nakarkaron anagdanagak, apaman anaamuak nga dagayam sakit ni nanang. Daydi apasamak tinang riing kanyak iti kinapudno, asaan anasayaat ti aramidak. Jak pulos ni namnama nga dagayaman sakit ti inak. Isumat lagayam akas taunay ti panang bagbaga na kanyak, ngam jakmat ikan kano. Amok akadagi di apanawan, masaksakitan ti inak iti makitkita na ajar ko. Gaputa ingkar karigatan nak a pinagturpos iti kolehyo, ngam kanayo nakmat nga agawid anabartek. Imbes kuma nga agbiro kak iti trabaho para iti napintas a masakbayak. Iso amanipod idi, ingka gumaak tinagbalbaliw. Saan laang apara kanyak, no dikat para iti inak, anagsakripisyo, anang papaadal kanyak. Hello, Sam. Anyong idol, umay ka na. Club manan, tap na mapukaw ti stress. Pasensyakan, Pards. Sana ka sumurot iti club ita. Kaya't kung tagbalbaliw. Apay, makapaawan ka di iti stress da ita? Masapol ngagbalbaliw akon para ka ni nanang, Pards. Amo mo tinapasamak. Tandanin na isagmak ni nanang. Kapo iti nalausa pa naging inom ko. Diyak kahit nga dapay dakdaki sa mapasamak kan kuana. Sa bagay, maawatan ka, Pards. Kaya't kung ay pakita ka ni nanang, akabalak ka talaga tagbaliw. Nukas na nga rod, anya ti planom? Santan nga ginom? Santan ama pa ni ti club? Wan, Pards. Kaya't kung tag-focus iti umno a direksyon ko iti biyag. Ikagumak tagsapol iti trabaho, kan nagbali na responsable nga anak. Desidido ka na talaga? Wan, Pards. Amo ka narigat iti damo. Ngam, ikarigatak para iti inak. Diyak kayatan nagdandanag ni nanang gapo kanyak. Maawatan ka, tol. Proudak para kan ka.
No masapol mo ti suporta at daaklaan ditoy. Agyaman aksam, talaga may saka agayam. Di kagdanag, amok akabailak da ito eh. Nanang, kumustan tiriknam? Nasaya at matan anak ko. Di nakpagdanagan. Ang mga nudi kayo man nagsarasardangan nagtrabaho dito balay. Laglagi pa inyo ang may parit kada kayo tagbannog nanang. Awan mo't tinadagsan at trabaho dito'y balay. Agluto aklaang mo't itikananta. Di mo mo't ipalubos asyak ti aglaba itinamurangan ta. Siya akong nanang. Mamin ano mo't lang aramidak daytan ngay no adak dito'y balay. Kat kumusta ngay mo't tinapanam itay anak ko? Ay, wan nanang. Ada nag-applya kiti trabaho. Katamuyo. Marikrik na kakasla kayat dak ng alain. Awagan dak ka no adagos. No anyaman ti resulta ti aplikasyon ko. Ay, agyaman na kiti Diyos. Ang mga nudaytan di urayam at trabaho anak ko. Kunaktumot kan kang aganos kalaeng. Adan tulat ta sumangbay aparaken ka. No, hindi pa'y kumadim ngagak kada kayo. Nalabit saan kayo nagsakit nanang. Amo ka syakti makagapo no apay nagsakit kayo. Di mo pa basulan tabagim, Romel. Kadaw yan ati bumakit. Ado ti marikrik na itibagi na. Saan nanang? Syakti makagapo iti amin na napasamak kada kayo. Kaya tagkid-kid dawak iti pamakawan. Anak ko. Di kaya agdanag nanang. Tasulnitak ti amin na nagkurangak kada kayo. Amo ka saan pa anala daw ti amin. Isungan na danyo kumati salon at yo ha. Diyak kaya ta dumikarman ti sakit yo. Di yu liwayan na tumaron ti amin niya agas ngayon reseta kada kayo ti doktor. Amo anak ko. Maragsakan ak iti kastadyar mo ita. Amo kakabaalam ti agbalbaliw. Katkas iti nakunam, saan pa yan nala daw ti amin. Amok ang mapasamak to amin at arigagay ko para ken ka, anak ko. Pards, kumusta kan? Nabayagasaan ta nagkit-kita. Wan nga rad Sam, pasensya ka na. Amo mo tinapasamak ka ni nanang. Kat, kumusta mo tan ni nanang mo? Kaasi ti Diyos, nasayat mo tan Pards. Agyaman na ka ta sana napakaruan. Mild stroke lang tinapasamak kan kuana. Ay, wan gayang Pards. Adan trabahok. Ha? Insarak nakti kasinsin ko. Uy, nasayat nga rad no kasta. Ore siyak Pards. In ka gumakti nagsapol. Kat adamot nagaplayak. Dakil ti pamati ka maala ka Pards. Or orayak lang ngawagan dak. Uy, itapay lang. Kablawan kan Pards. Amok, dayto yan tirugi ti baro abiyag para kadata. Nalpasan dagi di panahon na puro happy tinararamid ta. Isa siguro asaan ta nakasapol idi iti trabaho. Wen nga rod Pards. Kat ita ta nagbalbaliw tan. Amo ka sumayat mo tan ti biyag ta. Basta di taliwayan ti kumararag ka ni Apo Diyos, Pards. Hustot ako na, Pards. Diyos ko, agyaman na kiti panang isalakan mo ko ni nanang iti paggad. Diyak mapakawan ti bagik, no dadakis na napasamak ken kuana. Amo kasan pa anala daw ti amin.
Pagbabawyak tagiti na aramid ko iti kalabas. Nang runa ti Jack pa nang ipangpangag ka ni nanang. Kat agyaman ak Diyos ko. Ta inikandak pa iti may sagundaway. Ikarik, ikagumaak nga ilintag ti biyag ko para ka ni nanang. Kaya't ko makadunapay ni nanang ko iti napaot a panawan. Tapno may payak iti nasayata pa nagbiag. Ken tapno makita na tinasayata pagtungpalak. Aging nga dapay lang nga biyag. Isokid daw ti tulong mo Diyos ko. Itinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Rumara kon diti simbahan. Mariknak ti dakkalabing mang aran ti riknak iti umay ko pa nagkararag diti simbahan. Kat mamati ka mapukaw amin ng negatibo nga enerhiya iti bagik. Masukatanan iti pasig a positive vibes. Sigurado dayta. Marikriknak dayta. Nanang, ada na pintas nga ipadamag ko kada kayo. Anya day ta anak ko. Kasla na palalo ti ragsak mo Talaga nanang. Amoyo, inawagan da ko ni ti kumpanya nagaplayak. Naawatak nanang. Ha, kasta ka di anak ko. Ay na, agyaman ak iti Diyos. Pag-reporten da ko ninton bigat. Daytan ti rugi tinapintas agasat para ken kanak ko. Maragsa kanak unay para ken ka, Romel. Agyaman ak nanang. Katikarik nga aramidag ti amin. Tapno may panakkel da kanak yo. May paikon ti amin nakasapulan yo nanang. May paayan kayo na itinasaliwanwan na panagbiag. Masupapaka kun ti amin arigat yo kanyak. Ti importante kat mairugi mo na pasayaatan ti panagbiag mo anak ko. Dayta ti kanayon ko nga ikarkararag iti Diyos. Dayta ti tartar igagayak ama pasamaken ka. Agyaman ak ti suportayo nanang. Ken agyaman ak tadidak tinalikudan. Nang runa kadagiti panawen anay siya si akiti dalan. Dayta ti akem ti maysa nga inaanak ko. Ti tarabayan na kanayon ti anak na. Ket ilintag na ti dalan at taltaluntunan na. Nagasatak nanang, tas ka tinagbalin nga inak. Ipatpatag ka unay-unay. Ti Diyos manang Emi, naawatak iti kumpanya nagaplayak, kalpasan tinumano abulan, nga awan inaramid ko, no saan nga aginom kan aggimig. No maminsan, ada talaga dagiti pasamak iti biyag, aditay namnamaan. Ngam daytoy ti mangitunda kada tayo iti nalintag a direksyon ti biyag, amasapul at aluntunan, tapno maragpat tayo dagiti arapaap tayo. Agserbi ko tay padas ko nga inspirasyon kadagiti kaskanyak, nga iti naminsan, kat nagsayang iti oras ken panawan, gapu iti awan kaes-es kan na nga aramid. Ditay ko masayangan dagiti kanito asumangbay, tati oras, saanen a maisubli no mapaluspusan. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Romel. Romel, pagayam ko, husto ti kunam, nga adda dagiti pasamak iti biyag aditay namnamaan. Ngam dagito'y apasamak ti aramatan ti Diyos, tapno masarakan tayo, tinalintag adana ti biyag tayo. Sapay kumatag tultuloy tinapintas agasat asimang baykan ka. Kan ipaayan na pay ti inam iti atiddog a panagbiag,
Tapno mananam yung agpadpada ti parabor nga impaay ti Diyos kada kayo. Agpaay kako mga inspirasyon kadagiti padam anaesem iti palpallailang. Alakastan pagayam ko ket agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailinged itinagan nga abi at tagabulakan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan nga abi. Taga-Bulacan ngam tubo iti La Union dagiti dadakkel ko. Isu nga Ilocano ti pagsasaumi iti balay mi. Manipod na sarakan mi to YouTube channel yo, kanayon kami nga agdengeg kadagiti agduduma apadas ti biag ama ipatpatangatang babaan to YouTube channel yo. Kanday ti matan tinagbalin aliw liwada mamangken papang no kasta nga addada iti balay. No daddumamanang talaga asambutak ti panagdengdengeg dagiti dadakkel ko, tapno agkukuyog kami nga agdengeg. Naragragsak ngamin no kwa, kat maikan kami pa iti gundaway amang iyabkas, kan agsisinnukat iti opinyon maipapan iti pakasaritaan amang ngaganmi. Naawisakmat anang ipatulod iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay ko ma, tamapilimet ang maidrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Nagaturpos ka ni Ticoleyo, abi. Kat maragsakan kami unay ka ni mamang mo. Ta nagturpos ka cum laude. Iso kablaawan ka, anak ko. Agyaman na kada kayo, papang, mamang. Sigurado saan ka marigatan na makabiro kiti trabaho. Gapo iti kinasaririt mo, abi. Puno day ta. Iso nga niya ti planom ita, abi. Agbiro ka kadagos iti trabaho, papang. Rumbang laeng, anak ko. Di mo sayangan ti gundaway. Makita lang ti pag-applyam ti credentials mo, sigurado nga awatan da ka na dagos. Sigurado day ta, abi. Iti day ta kinasaririt mo. Amo ka saan ka marigatan nga agbiro kiti trabahom. Ika gumaak, mamang. Papang. Namnamaan mi dayta, abi. Panginawis na dito restaurant. Amokon. Itreat nak, gaputa nag-graduate ka na niya. Congratulations, abi. Maragsakan at nakaturpos kan. Talaga kaya't ka makasarita, Leo. Adanas ka na maamuam. Anya dayta? Apaya nakaserseryoso ka launay. Leo, saan ako na nagbinulan? Ha? Nag-pregnancy test kat positive. Masikugak, Leo. Anya? Pudno ka di day tangay bagbagam, abi? Well, Leo, kat mabutangak. Sigurado nga agungat kanyak dagiti dadakkel ko. Katortorpos ko pa'y laang mamkastuyan ti kasasaad ko. Di kagdanag, abi. Takdarak ti responsibilidad ko kon ka. Alang unag ti dayam mo. Ngam, Leo. Awan ti rumbang nga pagbut ngam. Nakasagana ka mangikasargan ka.
Iso na lang ta simple lang ti kabailak. Amo mo ta saan kami abak nang akas kada kayo. Kabailan tatan, Leo. Ikarigatan ta. Sana bali ta damot trabaho. Ngam, iti lang paktorya. Sa anak mo't ngamin na nakaturpo sa kaskan ka. Anyarot tiaramidon ta itan. Nas ka na makasarita tadag iti dadakkel mo. Panak nagkakadakwada, ang nakasaganak amang itakder iti dayaw mo. Ti kaya't asawan da ito'y abi. Sino da ito'y alalaki akadwa? Iso ni Leo, papang. Kaayan ayat ko. Naimbag nga daw yun, sir. Kaayan ayat ko na. Ada kayan ayat mo, abi? Kano pa'y nga dagayam ka relasyon mo, abi? Nabayag kami nga agayan ayat, papang. Iso na laang taing limod ko kada kayo. Amangan nga panunutan nyo asaan ko nga igagaad ti panagadal ko. Kat itata nakaturpo sa kon. Panawan mo't siguron tapno maamam mo yun ni Leo. Kinalat na kami ti dahito nga impodnom, abi. Pasensya kayon, sir. Amo ka kaya tiya makaturpos ni abi. Iso nga inlimod mi ti amin. Katapay nga da ka ditoy. Kaslada na patag agagaram. Talaga na patagtigagarak kada kayo, ma'am. Sir, kaya't ko maamuan yung agdadagsan ni Abby. Ngam nakasagana ka mangitakdar kang kuwana. Anya? Agdadagsan ka, Abby? Nangipanamay ti utak mo. Nagsaririt ka tao ngam nagpasikog ka dagos. Kasanon dagiti arapa mi para iti masakwayam. Pasensya kayon, papang. Mamang, ituloy ko lang dagiti planok. Apaman ang makapasngayak. Apay, ada ka di pa'y mapasamak ka dagiti planom? Awanan, gapot agtalinad kantulangan iti o nagtibalay amang taripato iti anak mo. Di kayag danag, sir. Aramidak amin nakabailak tapno may paayak iti nasayata panagbiag ni Abby. Kastamot agbalinto nga anak mi. Para makita no pudno dahil nga ibagbagam si kalaki. Kasi kamot, Abi, ano sam no niya klase abiyag ti kabailan nga ipaikan ka dahil ito alalaki. Dinadaal mo ti arapaap mi para kan ka. Pasensyakan ka da mamangkan, papa. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya, Abi. Natural lang ti kasya reaksyon da. Kapoy ti napasamak kan ka. Anya nga ro ti planom ita. Ikalay sa ka. Agkalay sa ta iti kabiitan na panawan. Numabalin, iti huwes laangan ti pagkasaranta. Jakat nga gastos ka unay. Urnungan talaangan para iti panaganak ko ti busbuson ta iti kasarta. Sigurado kay ti dayta? Ang mga nadama ko na dagiti dadakkel mo. No iti huwes lang ti pagkalay santa. Impabaklaydan kan ka ti amin a responsibilidad para iti buklan ta pamilya. Iso adatan ti masurot. Iti huwes laangan ti pagkasaranta. Dismaya kiti napasamak ni Abi. Uray siyak, jak namnamahan na mapasamak ti kasya iti anak ta. Ang madaditan, awanan ti maramidan ta.
San abali ta saan at tinarayan ti lalaki ang nakasikugkan kwa na. Kas makita mo't, nataknang mo't alalaki ti nobyo ti anak ta. Sapay lakuma, tasan tong agbabawi na abi itinapasamak kan kwa na. Ikararagtaan na saya ato ti biyag da adwa iti nobyo na. Manula abulanan, addanton apuko ta ken ni abi. Nabayagan nga agayan ayat kami kan ni Leo manang Emmy, ngam inlimod mi ti amin kadagiti dadakkel ko. Nakaturpusak nga rod iti kolehyo, kat kalpasan ti graduation, di ta natakwatak ama si kugak gayaman. Amok ana dismaya dagiti dadakkel ko iti napasamak kanyak, ngam ingkar karigatan mi kan ni Leo a pinanagnakan, akabailan min ti responsibilidad asimmang bay kada kami. Nagkasar kami nga rod kan ni Leo iti Huwes. Kat gagangay iti mangrugrugi, marigatan kami. Gaputa saan mo't adakkel unay ti sweldo ni Leo iti pagtrab-trabahuan na a factory. Agingga ana ipasngay ko ti sikug ko, manang Emmy. Lalaki timpas ngay mo, abi. Naglungpo ang maladaga. Agyaman na, tanasalon at ni baby Leo. Wen, awan tirong mga pagdanagam ko ni baby. Madamatamtaming yan ni tadagiti nurse. Nga madamdamalaang, yigdanton dito ayan mo ta anak ta. Maragsak anak. Adan anak ta, Leo. Wanyar dabi. Kat nakarkaro itan niya agkagatang agtrabaho. Tapno may paay ko ti kasapulan yung agina. Agyaman na kiti pa nang ipatag mo kada kami, Leo. Saan ka nagbidot ang nagayat kan ka? Talaga nga impariknam tinalausap ang nagayat mo kanyak. Nang runa itataadan anak ta. Kasi inkarik ka ni papang mo. Aramidak ti amin. Tapno masuportaran kayo nga agina. Nga tamat tanda, abi. Dasaya at damat sigun iti gayem ni abi. Nagpasngay ka nun, kat may saan nalungpo alalaki ti impasngay na. Kastaya? Ay na, kasla magagara na ka makakita iti apo ko ta. Si kalaang aya, uray syakmat Sana bale, mapantantuman sa rungkaran ida. Pambarantamat amang kita iti umuna nga apo ko ta. Sige, kayat ko day taasing-asing mo. Leo, itataadan anak ta. Amok amarigregatan kan amang isaksakad iti panagbiag ta. Pasensya ka na, abi. Nada ko man naturpos ko. Mabalin ko makastregak mat iti nasaysaya at trabaho. Mas asyanak naminan kan ka. Katyak kayat nga agnanayo na kastoy tirigat mo, nga agmay-may sa amang manggad. Anya ti kayat mo asawan? Kayat katulungan, Leo. Sayang tinagadalak mo jak usaran.
Isa na panunot ko ti agapla iti trabaho iti abroad. Anya? Sigurado kay ti dayta, abi? Kasanon ni baby? Kun may sa, rumbang kumaasyak tagsapul iti sabali at trabaho, saan kita sika? Kas na ko nakon, sayang tinagadalak. Amok nga ado ti tsansak ang makabirok iti trabaho, no usarot tinagadalak. Kasanon no agtin nagka-domestic helper? Mabuto nga klakit di. Nang runakit ado ti madamdamag ko, asaan ang nasayat ang nagbanagan dagiti saan ang nakatumpong itinasingpot ni amo da. Saan, Leo? Adam amo ti gayam ko a recruiter, kat matulungan na kano nga agbirok iti trabaho iti abroad. Ha? Iti kastapan na ritam. Madlawa talaga desidido kan, abi. Amok ngamin adi mo baybayan ni baby. Isaan na talakak nga umadayo. Kan adamat ni nanang mo akadwam amang taripato iti anak ta. Sige. No day tati kayat mo, abi. Kasaritak ti gayam ko. Kat sarakan mit ibagbaga na a recruiter, Leo. Timbaga ti recruiter ko apang sukunan na kanyak. Tapno maitulod na kon iti lugar apag trabahwak. Sapay na ko ma. Tanasaya at tumot ti imbaga ti recruiter ko apag trabahwak. Sigurado ang mai-apply ko dito iti nagadalak. Itapay lang. Mailiwakon ka dagiti agamak. Amok asaan ang naimpuswan ti panang palubos kanyak ni Leo. Ngamawan maaramidan na. Dakkel nga ming oportunidad da ito'y para kanyak. Gapo iti credentials ko. Kasla makit-kita kunti maipaay ko anarang ay abiyag iti agamak. Apeng awan pa'y laang ti recruiter ko. Amo naman no niya nga oras ti idadatang ko dito eh. Ngam apay nga awan pa'y laang aging gaita. Urayak latan. Amangan no adala ang nakataktakan na. Baba sa Rita, nakadano nak itipagilyan a pagtrabahwak man ng Emmy. Adda ng tulong kanyak a recruiter ana am-amo ti gayem ko iji Pilipinas. Mayat ti trabaho nga injaya na kanyak, gaputa mausar ko ti nagadalak. Iso nga uray agkad-kad tirik na ti asawa, amang palubos kanyak, awan na aramidan na, gapu iti napintas nga oportunidad nga agururay kanyak. Ngamdak sang gasat manang, taawan tinauray ko a recruiter amang sukon kanyak. Tapno itulodnak iti pagtrabahwak. Aglalaok tirik nak idi manang. Mabutengak, taawan am-amok iti pagilyan anapanak. Kan awan na wadwad akwarta nga awit ko, tapno adda maigatang ko iti kanak. Nagkatang-katangak iti manung aldaw manang. Agingga iti adda nakakita kanyak akadaraan tayo, asi pupuso anang tulong kanyak. Iso ni Sabrina, may sa abayan manang Emmy.
ita kabayan, mangankan. Amo ka mabisbisin ka una yan, tani. Madlaw di talangam. Agyamanakan ka. Diyak ka muna sa dino ti papanak. Naimbaglaangan ta nakita nak. Anya ngamin tinapasamak. Kan kaano asin mangput ka dito ay. Anya tayong tinagan mo? Abi, siyak ni Abi. Kuna ngamin ti recruiter ko asukunan nak iji airport. Iti aldaw nga idadateng ko. Ta itulod nak iti lugar nga ayan ti trabaho. Awan na uray ko apulos. Ay na, Abi, kabayan. Ado ti kasta mapaspasamak. Ado dagiti illegal recruiter. Makapan kang agpayso iti pagilyan nga inkarida apapanam ngam inton makasangpot ka nga. Wis! Awan ti agpakita ken awan tumat ti pagtrabahuam. Kasta nga ron tinapasama kanya. Kaloka. Kaasi kamat. Ano kayat mo? Dito ka pailangan agpalabas iti aldaw. Kabayatan nga awan trabahom. Ang ano samata ni saan mo't analawa una iti pagnana idak. Agyamanak. Sabrina. Sabrina ti awag da kanyak ditoy. No, kasla tourist ti labas mo ditoy. Iso saan ka mabali na maka-apply iti trabahom, aging ka saan ka makaala iti working visa. Kasano haro doon ti aramidak. Sapay awan na wadwad a kwarta nga usarak, kabayatan ti panagururay ko. Don't worry, Abby. Never fear. Sabrina is here, okay? Di kagdanag ka matulungan ka. Mangalat ay ti working visa. Ngam kabayatan nga ororayem day ta a visa, agtalinaid ka pailaang dito'y poder ko. Okay, ken ka? Abi, nagdalos mo ten tinamayam ditoy. Kababayin paikit din kan ka. Uy, girl, saan ka pinagtalina ditoy tap nagbali na katulong ko anya? Awan anya man na dagiti ngar aramida, iti panang tulong mo kanyak Sabrina. Bayam asyak ti mga ramid amin na trabaho ditoy. Kabayatan ajak pa'y maka-apply ti trabaho. Ngam, ada ko maipakpakaasikan ka no mabalin. Anya dayta. Sige, ibagam, Abi. Mabalin ka di abaliwak ti urnos to'y salas mo. Tapno agparang akas la opisina. Tapno, ada maipakita kapag trabaho wak iti asawak. Inton i-video call ko ida. Sure, day talaga yam. Basi tabanag. Nga makaamukan ano kasano ti aramidem. Ken anong sam nga orayan ti visam tapno makatrabaho kanton. Amo ka naman ti asawam anasaya ti kasasaad mo ditoy. Wan nga ron. Diyak kaya't amaamon na tinapasama kanyak. Talaga nga agkad-kad tirik na ang palubos kanyak. Ngam siyakla ti nagpilit. Sige, i-video call mo to ti asawam tapno makasarita mo. Kat saan nga agdandanag, girl. Ta sigurado, or-orayin na nga umawag ka kan kuwana. Hello, Leo. Kumusta kayo? Kumusta ni baby? Agyaman na mawag ka matlangan, Abi. Nabayag nga inururay ko ti awag mo. Pasensyakan. Ado nga minti inasikaso kiti panangrugi kiti trabaho. Iso nga itaakla ang nag-video call. Kasta ka di? Sa dino ay tayan mo ita?
Adakit ti pagtrabahawak. Awan nga ni boss ko. Isa siya lang tinabati ditoy. Kas makita mat, ditoy ti workplace ko. Agyaman nakta na sayat ka sa saad mo dita. Talaga kami na nagdanag at idijak pa'y mauray tawag mo. Kunak to naloko ka ni ti illegal recruiter. Ha? Ay, saan, Leo? Nagkita kami dito eh. Kat iso tinang itulod kanyak diti pagtrabahawak. Abi, aganad ka ditawan. Di mo ba'y benti bagim? Di na kami panunutan ka ni baby dito eh. Wan, Leo. Di nakpagdanagan. Sige ha. Umawag ak tumanan. I love you. Bye. Diyos ko. Pakawanan na kiti panagulbod ko iti asawak. Diyak kaya tamamon na tinapasamak kanyak titoy. Naimbaglangan ta din ak pinaybayan, Diyos ko. Dimtang ni Sabrina ang tulong kanyak. Sapay ko tadanton ti visa. Tapno makarugi akong nagtrabaho. Sapay ko Diyos ko. Abi, nakasaritam ka din ti asawam? Wen, Sabrina, katagyaman nakunay kan ka. Saan ka di nakadlaw? Sa bagay, mayat tinamayam dito salas. Nagparang akas la opisina tilangana, girl. Sabrina. Amok na niya ti marikriknam. Nagrigat agpamarang saan ka di? Nagrigat agpamarang anaragsak. Ngam kinapudno na saan mat gayam anasaya at tinapasamak ka. Dahil may sa sakripisyo tayo. Tapno may paay tayo lang ti kasapulan dagiti ipatpatid tayo iti biyag iti Pinas. Ti amuda mayat nagtrabaho dito abroad. Di dalaan mo ti mapaspasamak. Numang mangan tayo pa'y wano maturog tayo iti husto nga oras. Swerte ako nada. Wan nga rod, Sabrina. Nga ungkas kanyak. Masapon nga agsakripisyo ak. Tapno maipaayak itinasaya at abyak ti pamilyak. Talaga kasta ti rumba ngay mula tayo ti kapanunutan tayo. Iso asapay ko tayo patagdamat ti pagbambanugan tayo. Sana di agim imas lang tararamitan da di Pinas. Di daan mo asaan tayo apidpidutan ti kwarta ngay patpatulod tayo kadakwada. Di daan mo adara kanling at ti puunan tayo tapno makipawit tayo lang kadakwada. Iso nga rod anagasat dagiti OFW nga amo ti pamilyada nga ipatag tinagbanuganda diti balasiw taaw. Correct ka dyan. 100% girl. Mala, manganta nga rudan. Amo ka na imas manen tilinoto makanenta ita. Kan may sa, mabisbisina ka talagang abi. Sabrina, adan ti working visa. Mabalin kon ti agapla iti trabaho. Si, kunaktumat.
O ita, nagbunga mo't langan ti amin na sakripisyo managuray. Kat dayto yung tirugita na pintas abiyag para kan ka dito ay. Agi amanakan ka, Sabrina. No di na kinupkop, ang mga no adaak pa ilang agwalwalang iti kalsada aging gaita. Hanya ka di. Siyempre, asino kumapit agtitinulong saan ada tayong agkakadaraan? Kaloka. In fairness, Abi, maragragsaka na ka. Para kan ka kung nakuma. Kan pakaragsaka unay ti panang tulong ko kan ka. Ni Apo Diyos ti mang supapak iti kinasayaat mo at tao, Sabrina. Oops, wait a minute. Saan ka mo nakasta? Tadakkel mo tinaitulong mo kanyak. Agasong nga itanadanak iti libre akatulong dito pagnanaidak girl. Tamanipot ididimtang ka. Saan akong nagluto. Saan akong nga aglaba iti kawis ko. Nagpintas ti balay tinamay nagpintas ti pagnanaidak ita. Sana kas idi akas lay squatters area laeng. Amok aga po iti bannog mo iti trabaho. Iso asaan mo ang maasikaso amin dagita. Iso apakaragsakak mo at nagustuhan di serbisyo kan ka, Sabrina. Launay, Abi. Ay nakababain nga rod. Dayto iti ikarikan ka. Saan nga agpatingga dito iti tulong ko? Ita, tamabalin ka ni agaplay iti trabaho. Tulungan ka ang makasarak iti napinta sa panggadam dito'y girl. Mamati ak nga ato ti mabalin mo apag-applyan. Gapo iti credentials mo. Iso nga inton bigat. Rugyan tandag sapol iti trabaho, Abi. Gapo matlaang iti tulong ni Sabrina, nakasarrekak a sekretary iti maysa nga opisina manang Emmy. Dito'y nga impakat ko ti kabaalak iti trabaho. Nakita ti boss ko ti kinasaet ko nga agtrabaho manang. Iso nga inrekomendanak iti nangat-ngato a posisyon. Ita, makunak nga stable akon iti trabaho. Kat maipapaay kon amin akasapulan ti pamilyak. Adamot ng bukod ko apag nanaadan manang. Kat ni Sabrina, agtali na agtulat ta agayam ko, aging ga ititong palbiag ko. Namin anumutan ang nagbakasyon dito'y dagiti agamak. Kat no ipalubos ti Apo, kayat ko idan nga alaan a permanente iti pagilyan nga ayan ko ita. No may papanmat kada kami kadagiti dadakkel ko, naurnosan ti amin manang, sipod nakita dati anak mi ni Leo. Pudno manang tay kunada, asaan na ka nga ipaayan ti Diyos iti panubok, adi mo kabaalan asarangeten. Basta buyugam iti kararag, ken nasayaat nga aramid. Amo kasaan laeng asyak, tinakapasamakan ti kastoy manang. Kat sapay kuma, taadda na ibati na nga adal kadagiti kaskanyak, alimmaban, ken nagsakripisyo, aging gaan nagunod ko ti arapaap ko iti biyag. Laban laeng mga kabayan. Daytoy ti padas ko manang. Toy pagayam mo, Abi. Abi, pagayam ko, bilibak iti kinatibker ti pakinakam mo para iti pamilyam. Kinabaalam asarangtan ti amin, uray adda ka iti sabali a pagilyan. Pudno unay ti kunam, nga adulat ta kadagiti kadaraan tayo tinagbalin a biktima, dagiti manang gundaway a tao. Ngam husto ka iti nakunam, akabaalan tayo amin asarangtan ti panubok, basta di tay agliway adumawat iti kaasi ti Diyos. Naragsakak iti mapaspasamak ita iti biyagyo iti pamilyam.
Amok aga po iti kinasayaat ti panagpuspusom, adu pay aparabor ti ipaay ti Diyos ken iti pamilyam. Alakastaan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Mapunas dito'y lagi pagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugo iti danal tibiyag.